Si tienes mucha tos y no se te quita por nada del mundo, no te vayas, que este video es para ti. Te voy a enseñar a preparar este remedio que te aliviará de una vez por todas. Ingredientes: una naranja. Cortas la naranja por alguno de los extremos y le retiras un poco de pulpa en el centro. Quiero que sepas que la naranja es una excelente fuente de vitamina C, fibra y potasio. Aporta magnesio, fósforo y en menor cantidad calcio. Ayuda a prevenir enfermedades degenerativas al contener antioxidantes y, lo más importante, ayuda a prevenir resfriados. Cuando termines de retirar la parte del centro, llevas la naranja a la estufa y la pones a fuego medio. El segundo ingrediente es la sal. Le agregas una pizca de sal. Debido a sus propiedades antiinflamatorias y antibacterianas, la sal es otro de los mejores remedios caseros para combatir resfriados. La sal ayuda a reducir las flemas y molestias en la garganta. Puede ayudar a disminuir la necesidad de toser. Una pizca de cúrcuma. La cúrcuma tiene propiedades antioxidantes y antiinflamatorias. Es efectiva contra bacterias y virus. Es beneficiosa para aliviar los síntomas de gripe, asma, bronquitis, tos y temperatura alta. También refuerza el sistema inmunológico. Una pizca de jengibre. Este superalimento frena en seco los resfriados y la gripe. El jengibre es eficaz en resfriados, dolor de garganta y tos. Al mismo tiempo, el jengibre fortalece el sistema inmunológico. Dejar hervir por unos 20 segundos. Por último, agregamos una cucharadita de miel de abejas. La miel de abejas ayuda a prevenir resfriados, gripes y dolores de garganta. Además, es hidratante, antiinflamatoria, energizante y un antibiótico natural. ¡Qué alegría tenerte de nuevo hoy aquí en Belleza Sin Límites! Mi nombre es Elisa y te doy la bienvenida a mi canal. Ahora que ya viste cómo preparar este remedio casero, te voy a indicar cómo consumirlo. Este remedio es ideal para las personas o esos niños que tienen una tos persistente que no se les quita con nada del mundo. Lo ideal es consumirlo así calientico, tal cual recién bajado de la estufa. Tratar de consumirlo lo más caliente posible. Eso sí, tengan mucho cuidado con los niños para no irlos a quemar. Este remedio está indicado para niños mayores de 2 años y para nosotros los adultos. Por nada del mundo le vayan a dar a tomar este remedio a niños menores de 2 años o a bebés. La cantidad de miel de abeja para los niños mayores de 2 años es media cucharadita. Y para los niños mayores de 5 años, la cucharadita entera. Y para nosotros los adultos, una cucharada sopera grande. Debemos de consumir este remedio o dárselo a nuestros niños en la mañana, al mediodía y en la noche antes de irnos a dormir. Y recuerden, lo ideal es consumirlo así calientico. Provecho. 3 veces al día. La verdad es que es delicioso. Y pues nada, mis amores, espero que les haya gustado. Recuerden por favor compartir este video con todos sus amigos. Recuerden suscribirse y activar la campanita para que no se pierdan ninguno de mis próximos videos. Recuerda que te quiero muchísimo y nos vemos en un próximo video. Hasta pronto.